Ҫав вӑхӑтрах мӗнпе асра юлчӗ ҫынсемшӗн 2019-мӗш ҫул? Мӗнле тӗллевсем лартаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫулта? Ҫак ыйтусене эпир иртен-ҫӳренрен тӗпчерӗмӗр. 2019-мӗш ҫул чӑнах та маншӑн та ман ҫемьешӗн питӗ тухӑҫлӑ пулчӗ. Чылай паллӑ пулӑмсем пулса иртрӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ӗҫре те ҫитӗнӳсем, уйрӑмах ҫулталӑк вӗҫӗнче хамӑн ӗҫе хаклани питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Племянница качакари ачасем ҫуратрӗҫ ӗнтӗ. Питӗ телейлӗ. Хам та икӗ ача, хам та телейлӗ ҫын. Пурте лайӑх пулнӑ, ӗҫленӗ, ҫинӗ. Десятый маршрут кайнӑран вара эп савӑнтӑм, конечно, спасибо. Пирӗн Богдан Крыщинсем, конечно, пурте савӑнчӗҫ. 2019 ҫул маншӑн калас килет, эп ӗҫлетӗп, культура сферинче ӗҫлетӗп. Питӗ нумай пулӑшу куртӑмӑр эпир патшалӑх енчен, Министерство культури енчен, сфера культуринче. Ҫавӑнпа та ҫавна пула культурӑра пысӑк ҫитӗнӳсем малашне те пуласса шанас килет. Тӑвас килет лайӑх нумай киносем хамӑр республика ҫинчен. Вӗсене халӑх куртӑр, савӑнтӑр. 19-мӗш ҫул лайӑх иртрӗ. Пирӗн ҫемьешӗн, ман тӑвансемшӗн ҫак ҫул лӑпкӑ иртсе кайрӗ. Упӑшка упӑшка ӗҫ улӑштарчӗ, эпӗ хам ачасемпе ӗҫлетӗп, хам, хам ҫемьешӗн. Ҫитес ҫул эпир хамӑр Раҫҫей таврашне ытларах пӗлесшӗн. Эп Центральной городской больницӑра ӗҫлетӗп, рентген-лаборант. Ҫулталӑк питӗ хӑвӑрт, лайӑх иртсе кайрӗ. Ҫӗнӗ ҫулта пирӗн ҫӗнӗ больница уҫӑлать. Унта чи лайӑх аппаратсем. 2019 ҫул лайӑх ҫул пулчӗ, ним те усалли пулмарӗ, пурте сывлӑхлӑ пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр. Ачасем сывлӑхлӑ шкула ҫӳреҫ, садике ҫӳреҫ. Питӗ лайӑх ҫул тесе калама пултаратӑп. Ҫавӑн пекех лайӑх ҫул пулать пуль тесе шутлатӑп. Ача ман хӗр, хӗр кӗҫӗнни хӗр пӗрремӗш класа каять. Тепӗр ҫула 2020 ҫулта. Ытларах ача ҫуралнипе аса юлать ӗнтӗ. Хам хреснанне пулнипе икӗ хут та пултӑм ӗнтӗ. Ӗҫре те ӗнтӗ хамӑн чипер майлашӑнса ҫак ӗҫре, юратнӑ ӗҫре ӗҫлемешкӗн вырнаҫса пӗтрӗм, вӗренсе те пӗтертӗм. Хама та, ҫынсене те ҫирӗп сывлӑх сунас килет ман. Хамӑра упраса укҫа енчен ҫителӗклӗ пурӑнмалла пултӑрччӗ ҫитес ҫулта.